Цӕгат Ирыстоны хицауады уӕнгтӕ ӕрдзырдтой республикӕйы ахсджиаг фарстатыл. Ӕмбырд ацыд Дзанайты Барисы разамындӕй. Бӕстон ныхас цыд хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ социалон къабазы ног гӕнӕнтыл. Сывӕллӕтты сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн кампанимӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ дӕр сты сӕ тӕмӕны. Хицауады ӕмбырды хатдзӕгтӕ Зӕзойты Фатимӕйы ӕрмӕджы. Республикӕйы хицауады ӕмбырд райдыдта кадрты ивддзинӕдтӕй, афтӕмӕй Хетӕгты Фатимӕ нысангонд ӕрцыд республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры фыццаг хӕдивӕгӕй. Ныхас цыд хъӕууонхӕдзарадон куыстуӕттӕн ӕххуысы тыххӕй дӕр. Республикӕйы фосдарыны куыст чи кӕны, уыдонӕн ацы азмӕ снысан кодтой сӕрмагонд субсидитӕ, афтӕмӕй ӕхсыр ӕмӕ дзидзайы продукцийы кондады гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты. Я тоже считаю, это очень хороший механизм поддержка фермерских хозяйств сегодня на территории республики. Это необходимо и нужно. Чем лучше они будут работать, тем у них больше будет поддержка, тем качественнее будут продукты, которые будут на полках у нас в республике. Сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн кампанийы рӕстӕгмӕ цӕттӕ кӕнӕн мадзӕлттыл рагацау бакусын. Ахӕм хӕс сӕвӕрдтой республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрады раз. Йӕ разамонӕг Айдарты Алинӕ куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй 2000 дыккӕгӕм азы Регионы санаторитӕм арвитдзысты 33 сабийӕ фылдӕр. Уыдонӕн сӕ 78% ӕххуысцух бинонтӕй. Объекты цӕттӕдзинад хъуамӕ уа ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл, бафиппайдта премьер. Хочу отметить, да, сезона остается мало времени, и чтобы все объекты были приведены в соответствие. Не так, как у нас бывает по традиции, поэтому возьмите на контроль, обязательно все должно быть качественно и правильно подготовлено. Зын уавӕрты цы цӕрджытӕ сты, уыдонӕн дарддӕр ис мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы бацархайӕн. Социалон контракт бафысгӕйӕ бирӕтӕ байгом кодтой хи куыстуат. Мы с вами были на таких объектах, которые созданы, это и фермы были, то есть на самом деле очень хорошее подспорье, более 2000 человек на территории республики уже пользуются этим механизмом, поэтому здесь больше разъяснительной работы для населения, ну и на самом деле максимальная поддержка всех тех, кто хочет создать свой бизнес. Хицауады уӕнгтӕ ӕрдзырдтой ӕхсӕнадон транспорт ӕмӕ промышленности паддзахадон программӕты райрӕзтыл дӕр. Республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ӕхсӕнадон транспорты лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад у зӕрдӕхсаинаг, къабазмӕ хъӕуы уӕлдай ӕргом аздахын. Ныхас ма цыдӕр зон фыдбылызтӕй цӕрджыты бахъахъхъӕнынӕн арӕзт мадзӕлттыл. Дзуапдӕттӕг ведомствойӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй сты цӕттӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.